Okwetomboitwa kw'abashuubuzi omu tauni kanso ya Kanungu kutandikireho bwanyima y'okufurura abashuubuzi ababaire nibashuuburira ebintu bitari bimwe na bimwe okubata omu mwanya gumwe. Okurugiirira aha bakuru omu tauni kanso egi nibagira ngu okufurura abashuubuzi kugyendereire kutereeza embeera y'etauni n'okureetaho obuteeka. Zoning ekatandika emyaka etano enyima kandi nabwo mbaire ndiho ndi meeya. Kwonka buriijo noomanya change yoona nainga empinduka yoona abantu nibabanza baatamu resistance batamanyire ekirungi kyayo. Kwonka hatiiya ku baherize kurangirira baamanya ngu oruguuto orukuruga Kanungu kuza Kabale nibaza kurukora tarmac, hati zoning yaatwanguhira. Buri muntu yaamanya ngu n'ahu ndemiire oruguuto rwija rwenka niruza kunyihaho. Hati mbwenu zoning yaabonera omu myaka etaano egi. Egi hati egi erikushusha neeza kuhwa okwamukaaga, buri muntu weena hati ahari zoning kwe ahu tumworekire ah'okukorera, buri muntu yaashemererwa, buri muntu arikushusha naayefurura, naayefurura arikuronda ahu arikuza kukorera kandi n'okwo ahu barikuza nayo n'etawuni. Bamwe omu bashuubuzi ababaire bainemu amaju gaabo nk'abantu nabo bazibiirwe okukoreramu za bizinesi ezi babaire nibakoreramu kandi baagyemeserezibwa okuzitwara omu katare ka boona. Na muno muno ku buri omu shaaha z'omwebazyo kandi tuba turikwetenga nk'ebitaara by'okuheerezaho etaara tituziine kandi etaara ezi okuburaho titwine challenge y'okureba ngu tukahandiikaho omu tawuni kanso kugira ngu batuhwere kugira ngu tukatunga amashanyarazi ekikondo nikyo kitwine aha kwonka tukatungire etaara za security kureka nindeeba ezindi challenges abantu bakamanya ahu turi bamwe nibahushana nibatoora oku nibarondera oku kandi endiijo challenge ei twine N'okureba ngu abantu bakamanyire oku akatare nk'aka karikutwazibwa. Abashuubuzi abakwatsirweho omu kiragiro eki harimu abashuubuzi b'ebintu ebirikurahuka kujunda, abarikwotsya enyama, ababaagi, aba za chapati na n'abarikuguza ebintu byabo buri Rwamukaaga. Emyanya eteirweho harimu akatare ka buri izooba, akatare akarikukora buri Rwamukaaga na n'ebindi. Ekyakabiri emishoro ni mingi nituza kuruga omu bufura nerugiramu dokita na tendara erugiramu buri nte emwe nekwata omutwaro gumwe n'ekicweka. Okigaitaho abakozi oshanga nitukorera busha. Twine layisensi kandi titwine muhanda. Godfrey Karabenda, ori meeya naagira ngu obwahati bari omu nteekateeka ez'okukora munisiparite erikuza kwijana okutereeza enguuto na n'okuziteera koolaansi. Kureka kugira nti ebintu ebi turikureeta emihanda ei turikubirabyamu efiire. N'ahabw'ekyo hati nitushanga prices zirikuza ahaiguru ahabw'okugira ngu entambura nayo ekongyeza esente ahabw'emihanda ei barikubirabyamu. Nga hariyo puroguraamu erikukora za municipalities mbwenu tukanguhirwa omu kukora tarmac, especially tarmac. Amakuru aga gashakwa Hweza Wilfred.